vi lascio il paradiso alle spalle il mio paradiso interamente sperperato ciò che muore muore in bellezza ciò che muore in bellezza muore in me solo in questa cella monastica passo monete di mano in mano con il cancello sbagliato aperto tengo un occhio diabolico sulla montagna rossa è una sera calda spiove da mezzogiorno stasera piango che non c'è amorevolezza niente amore niente amore amore grida di amore grida di disamore bestemmie dei disamorati armonie degli amanti vorrei una corda intorno al collo una fredda scossa di musica ok diozia rang tang ora insensata e bagnata sotto uno dei cavalli degli uomini illustri di francia sto mettendo a fuoco a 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